Zam-zam itu sesuai dengan apa yang diniatkan orangnya. Dan sayangnya sekarang keyakinan tidak terbentuk, ya. Akhirnya pengharapan itu tuh kandas di tengah jalan gitu. Tadi cerita tentang rambutan, kayaknya saya protes nih rambutan. Ini sudahlah kambing dari dikambing hitamkan, rambutan pun dirambut hitamkan gitu kan, rambutan hitamkan. Ya. Nggak ada benernya musim gitu kan. Ya perkara katakanlah batuk-batuk, saya juga Masya Allah ya, semoga Allah jaga kita semua ya. Ada sholat lah kadang-kadang samping saya itu kadang-kadang apa bapak-bapak tua batuk aja lah. Saya bilang kenapa? Kita nggak ngerti konsep Pak sekalian. Nah, sekarang beginilah. Ini saya punya tim sini pada ngekek apa dengerin Pak Bambang ngomongin rambutan, ketemu abang tukang rambutan disambit bapak. Nggak ada salah rambutan, yang salah kitanya, tubuh kita ini nggak mampu beradaptasi dengan alam sekarang karena kebanyakan makanan nggak benar gitu loh ya. Apalagi rambutan tuh, kalau saya Pak, Masya Allah dikasih rambutan sama dikasih anggur, wallahi saya akan pilih rambutan. Anda tahu kenapa? Tahu kenapa? Lebih enak. Bukan lebih enak, segitu-gitunya rambutan nggak mungkin disemprot pestisida gitu loh. Betul lah. Nggak mungkin tinggi loh pohon rambutan tuh, iseng banget itu petanian nyemprotin, kebayang gitu kan nyemprotin gitu kayak orang nyemprotin padi gitu kan. Ya. Buah-buahan yang justru malah tumbuh alami itu kita makan. Batu itu ya memang tubuh kita tuh bermasalah gitu kan. Terus kalau batu bubar satu sop, batu kedua bubar 2 sop. La haula wala quwata illa billah. Ini iman kita di mana gitu kan. Nah tadi cerita tentang panu, misalkan tangannya ada panu nih, misalkan ini ajaran ilmunya. Tangan saya ini ada panu Pak Bu. Terus saya gosokin ke Pak Bambang, ke tangan Pak Bambang, not gitu saya gosokin. Kira-kira tertular nggak panunya? Coba. Bisa iya, bisa enggak. Ya, kalau iya apa? Kalau seandainya barrier ya pertahanan kulit Pak Bambang, ini Pak Bambang maaf jadi korban terus ya, karena wajah antum yang terpampang ya. Jadi barrier saya dan barrier Bapak, kalau barrier Bapak lemah karena kulit kan juga punya pertahanan. Ya kalau seandainya kena ya udah jamur saya pindah ke Bapak. Kan gitu. Tapi kalau seandainya kulit Anda anteng-anteng aja, baik-baik saja, jarang katakanlah dikasih bahan-bahan kimia, jarang bersentuhan dengan sintetik segala macam, ya nggak usah takut lah. Kalau Anda berpikir kayak begitu, maka otomatis manusia yang paling banyak